Khano manjui kebengmungno thinangni bagwi. Jotono, tini chwng oro Killa ni wngwi All Tripura Bubagra chini Tiprasa ni wngwi solidarity chini Delhi o chini takhuk David Murasing and team 2500 kilometer hing thangwi tini Delhi Jantar Mantar o borok tini sogwi kha. Program khaikha, tini bono solidarity phunukani bagwi chwng all Tripura o khaima hai chini Killa o bo chwng tini muscle rally organize khai tongo. Tini chini o muscle rally o puila o chini media joto phainai rokno hambai, tei chini program o phai manjak phainai chini YTF ni district ni vice president borom gwnang Subhas Podo, secretary borom gwnang Subhas Podo Jamatia, chini TWF ni president jwk Jotnobala Jamatia, chini YTF ni president borom gwnang Noresh Jamatia, teibo chini party ni secretary borom gwnang Krishna Saran Jamatia, tei kwbangma chini protiti VC ni phai sokphaijak chini leaders rok jotono hambai rwui kisa sawano. Tini chwng mainly solidarity phunugwi chini three ta demands no twiwi chwng homchang rally khainai, khaion thang tongo. Chini o three main demands hwnkhe Tiprasa Accord, 18 months wngkha sign khailaimani, tabok jora implement khaijakya. Central government sao, "We are ready to give," but the state government opposes it. Haini bangwi tabok jora wngyani bangwi jekhe phano tak khipini chwngno rowani bangwi teibo bibhinno rajyo o, all over India, Bangladeshi rok push back wng tong. Borokno land theke borok je land no borok capture khaimani theke bo borokno bedokhol khai tongo. Hai phano chini Tripura o tabok jora mungsa step najakya, deportation ba sinimung porjonto rojakya. Haini bangwi chwng tini ni muscle rally o chwng central government ni thani o message rohormani je chini Tripura hani je Bangladeshi phainai rokno immediately chinnito khaiwi push back khaiwi deport khai rohormani borokni ha o. Boni bangwi tei kaisa hwnkhe chini Greater Tipraland constitutionally chwngno free khai rowani. Because jebabe hai tongo, chwng Greater Tipraland maya khe chini borok rok kwbangma chini Tripura ha o asroi nawani bangwi phaima tongbaio. Borokno bo chwng bedokhol khaiya khe borokni jaga o tongrogwi chini Greater Tipraland jate success wngani bangwi tini ni chini muscle rally, homchang rally, o kaitham demand no twiwi teibo chini David Murasing 2500, it's not a joke to walk such a long distance. O distance no bo cover khaiwi chini Tiprasa ni je aswk constitutionally chwng manthai rok kwmai tongmani no highlight khaimani bagwi. Mainly chwng uansugwi naimaya 2500 kilometer no himwi tini bo sogwi kha, bono solidarity phunukni bagwi no chwng tini o mass rally khaio. Sir, tinini